Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आम्ही तर फुडें सरत आम्ही केन्नाच ते तोले सुवातेर कितेंच करून दिवचे ना. आमकां सांबाळूंक जाय. म्हाका मोख कालांगूटचो म्हटलो हांवें शेतां दोंगर हो आमचे नॅचरल ड्युटी पळय ती आमी सांबाळूंक जाय आनी हांव त्या कालांगूट सोडून झगडटलो. आमचो गांवचो MLA मायकल लोबोजो ताणें एक स्पीच दिली पोर्रा आनी ती स्पीच हय सगळ्यांक व्हायरल जाली ग्रुपांचेर वॉट्सॅपार येयली आनी ते स्पीचीर ताणें म्हटलें हांव मायकलाक काय शबास दिता वालो दिता. ताणें सांगलें हो आमचो पयलींचो गांव आहा तो आमी सांबाळूंक जाय म्हणून. आयज हांवें म्हाजें रेजोल्युशन मूव केलें आनी बरोवन घातलें की आय एम ओपोजींग दीस अर्बनायजेशन म्हणून. आनी म्हाका तेणे सगळ्या मेंबरांनी कालांगूटच्या साथ दिलो. सरपंचांक ऑल 10 मेंबर्स इन्क्लुडींग मी 11 आमी सगळ्यांनी युनिवर्सिटी घातलें डिसिजन की आमकां अर्बनायजेशन नाका म्हणून. Fortnightly Panchayat meeting, this issue of urban status was discussed and a resolution was proposed by Anthony Menezes and seconded by all our present members to write to concerned authorities to denotify Calangute as urban area. जायते लोकांचे मनीन apprehensions जाल्ले that this urban जायत जाल्यार maybe tomorrow it will become a municipality, maybe infrastructure rates, revenue rates जे increase जातले, then FAR might increase. So a lot of several apprehensions were there in the minds of these people. So we have listened to the voice of the people. All our members told us that वाड्यावाड्यांनी लोक म्हणटा नाका त्रास जावपाचे. So we don't want to also put any undue status given to this urban, put people into problem. So we have consulted all our people. We have spoken also to our minister Michael Lobo. He also was in favor. लोकांक कितें जाय तें करप. So with this decision, we have taken a decision to write to them, and we will see that it is withdrawn. This urban status tag is withdrawn. It comes back to the normal status that we have village.